Coucou les copines, alors Liam, je vous propose de faire une tarte aux fraises, donc c'est parti pour la recette. Donc pour la pâte, on 100 g de sucre glace, hababit kamla et un jaune, une petite cuillère de l'extrait de vanille, 200 g de beurre mou et contri, مرفة صغيرة تاع la levure خميرة نوارة ou environ 400 g de farine. Premièrement, de préférence نخرجوا le beurre تاعنا من الفريجيدار 1 heure ولا مقبل avant باش يكون طري. دونك نحطوا le beurre تاعنا مع حبابيت تكون كامله et un jaune، نخلطوهم حتى نحصلوا على un mélange يكون homogène. من بعد نزيدوا لي 100 غرام تاع سكر غلاس نخلطوه مع لو ميلونج هوموجين اللي كان عندنا من قبل حتى تولي عندنا اون بات اسي ليس وخفيفه، ونزيدوا عليها ليكستري دو فاني. فوالا دونك بعد ما نكونوا خلطنا مزيان الميلونج تاعنا نبداو نحطوا الفارينه باغ بيت كونتيتي، ما نساوش ثاني تمغرفه صغيره تاع خميره نواره جوست باش تجي لا بات خفيفه. ونطمو لا بات سابلي تاعنا افيك لي دوا دو نو مان، سورتو ما نعجنوهاش حتى نشوفوا بلي ما ولاتش تتلاصق في يدينا. ابري نخلوها ترتاح 30 minutes هكذا. Donc après avoir laissé la pâte se reposer environ 30 minutes de temps هكذاك، je l'ai placé dans un moule يكون beurré et fariné et à l'aide d'une fourchette je l'ai troué. ودوك نحطها في الفور واحد 20 minutes على 180 degrés حتى تولي bien doré. Entre temps نوجد la crème pâtissière. Et maintenant passons à la crème pâtissière, et pour la réaliser c'est très simple. نسحقوا 3 jaunes d'œufs، نسحقوا des fraises coupées en morceaux معهم 4 cuillères كبار تاع la crème liquide. On va les mixer ما نخليوهمش هكذايا. 40 centilitres de lait chaud، مغرفة كبيرة تاع le beurre، 80 g de sucre ومغرفة كبيرة ونص تاع مايزينا. Donc on va mixer les fraises تاعنا. Donc voilà qu'est-ce que ça donne après avoir mixé les fraises مع la crème liquide. En tout cas on va faire blanchir les jaunes مع le sucre. ما درتش لي 80 غرام كامل باسكو ما نحبهاش حلوه بزاف، مي 80 غرام هذاك هو. نحط الحليب تاعي يسخن et je rajoute la crème liquide مع les fraises. لا كريم liquide تخلي لا كريم باتيسير تاعي تكون خفيفه، انا ما نحبهاش تجيني ترو فيرم، ودرت مغرفه ونص تاع مايزينا هذا مكان باش تشد روحها. Alors je mélange un peu. Après نحط الحليب تاعي اللي كنت سخنته من قبل نقسمه en deux fois، نحط une petite quantité مع الاول. après نكمل le reste. وشنو الحليب لازم يكون bien chaud. après avoir terminé la quantité كامله نرد هاد لو ميلونج فوق النار ونخليه حتى يعقد. Donc voilà la crème pâtissière، ماشي ثقيله وماشي خفيفه، خليتها un peu liquide باسكو اوتوماتيكمون ابري كي نديرها في الفريجيدار راح تزيد تجمد، وانا ما نحبش لا كريم تكون trop ferme. Donc on rajoute un peu de beurre ونخلوها تبرد. entre temps je vais couper les fraises pour faire dresser la tarte. Pour le dressage نسحقوا de la gelée ونسحقوا des fraises qu'on va les faire couper d'une manière verticale. هنا كل واحد يقطع لي فريز تاعو كما يحب ويشبح لا تارت تاعو على حساب son goût. Avec la tarte elle est bien cuite et bien dorée. Au cas on va remplir le fond de tarte avec de la crème pâtissière. Avec une spatule on va adoucir et aplatir la crème ونحطوا من فوقها les fraises تاعنا اللي كنا قطعناهم من قبل. لحقنا l'étape الاخرى تاع la recette. On va finir de disposer les fraises تاعنا en cercle en les inclinant très légèrement vers l'arrière ولا لا مانيير اللي حبيتو تخدموا بها، ماشي مشروط هكذا. ومع لا نحطوا لهم شويه لا جيلي من الفوق pour avoir de la brillance. انا نقول لكم ان شاء الله هاد الغوسيت دو سيزون تكون عجبتكم. فاتو بليزير ونخليكم مع لا رياليزاسيون فينال. سلام. Yanıyorum ya habibi, bana senden fayda yok. Yolla şu tabibi, yüreğimde derman yok. Benim